Semuanya. Assalamualaikum. Selamat datang di dapur Mama Cihuy. Kali ini dapur Mama Cihuy akan membuat roti sosis teflon. Ikuti langkah-langkahnya ya. Selamat mencoba.